Salom. Taga sota mulai dope parsaurata doho debata, parjolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, pinuji ma debata situ lusada, napa jumpakon hita di minggu paonopon dung Trinitatis on, marhite topik ni minggutta sadarion, dipaingot do hita, asa marhadaulaton, dohot marpailean tu debata, atong masuk mahita tu parpunguan na badia, tapasada maroha dohot pikirata, laho mamuji dohot pasangapon tuhata sitolu sadai, maredde mahita sian buku edde nomor 12 ayat sada dohot tolu di ayat tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho, ali jolma, manang aha na dinggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha, di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopod debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami roha na tugu, na badia, pikiran na dinggan, dohot roha na ringgas, pasauton ulaon na dinggan, saileho dame tuhami, asasonang hami mangulu di bagasan pangodingim, say marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami, say ramoti, jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita. Maredde hita sian buku edde nomor 105 ayat 3.
Tangihon hamu mapatik ni debata, ima natar surat di Rom 12 ayat sada, nahuapo ima hamu aliak kadongan, marhite-hite asini rohani debata, pasahat hamuma daging muna, bahen pelean na mangolu, nabadia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namar roha, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Mari dehita sian buku Ede nomor 172 ayat 3 laos jongjong. Di daging roha nang gogonai unang tunaroa sai di homai ikon got ai homa au hinoko asasat martua au sisean mo. Tatopotima dosat tanah godangi tua dopan ni debata, martangiang mahita, ali Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoro ham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikot dalanna, asamangolu ibana, ido dipangido roham, halani i, ubahen hupangido hami, sai sudati matorutorum, asa unang mangonai betu hami, sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jodoh masak dongaki alana salah pambahenaki hataku lakanan parulaki jora baga-baga ni debata, molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringo tu dosata, alai dada holan taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Hudul mahita.
Maredehita sian buku ede nomor 678 ayat 2. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata, marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata. Hatani debata turpuk epistel di mingguta paonopon dung Trinitatis sadarion tarsurat di Markus 12 ayat 41 saha rodi ayat 44 nahudul do ibana todokon poti parasian gabe dibereng ma pabaena ni halak na madabuhon hepeng na tupoti i. Jadi torop do namora na madabuhon na godang. Laos Roma buru-buru na mabalu sada na pokos didabuhon matusi 2 rimis 5 sasen. Gabe di jo Jesus masih sean nai nin nama madok nasida situtudo hatakon tuhamu gumodang do nandidabuhon ni namabalu napogosan tubagasan poti parasiani asasaluhut akka namadabuhoni Aisian lobi-lobi nasida do didabuhon be ala ia paropuan an sian pogos na do didabuhon saluhut na di ibana tung sadok hanguluan nai. Ima sahatna martua ma akana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 466 ayat 2 laos jongjong mahita. Tidakko maha porseao tai songon nahina tidakko nidongata saha porseao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit doho tano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siya tod di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru, dung ditanom, mula mangolu di arif, patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tusiamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon
manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Odolan nititing Minggu tanggal 10 Juli 2020 Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Juli 2020 di jalo huriat tado gabe ruas naik baru ima keluarga Delvi Tamrin Lubatobing inatai Maria Intan Rosdauli Borusinaga dohot dua halak yanakon nasida Rosian HKBP Cilangkap Resort Cilangkap tinggal di Wikduku sai gabe ruas na manguluma nasida di Huriata tolu titing naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Hendra Parulian Lubatobing, ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sian Wik Cijatung Pasar Rebo, anak ni Amata, Ramli Lumban Tobing, Tubuni Inata, Pesta Boru Huta Barat, Dohot Orowana, Betriani Boru Butar-Butar, Boru ni Amata, Serdin Butar-Butar, Tubuni Inata Tiambun Boru Manurung, ruas ni HKBP Bukit Batrem, Resort Dumai, Distrik Tolupulu, Riau Pesisir. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Keramat Jati. Di paso-paso Tuhat Tama Sakap Parsaripeon Nasidai. Opat ruas namoding. Nunga marujungolu na di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2020 Amata Lubuk Albinus Siagian umur 70 tahun 3 bulan na makabaluhon inata lenti boru silain nahinan sian wik tengah. Tatangnya koma asatibu tarapul rohani keluarga tininggal honna. 5. Mangapuli. Di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 pukul 20 WIB patu paun ni wik rabuta 2 do pangapulion tu keluarga J si jabat boru si buea. Pinangido ma turuas wik rabuta 2 asaria madohoti acarai onom parmingguon di gereja. Parture ni parmingguon Minggu tanggal 26 Juli 2020 di gereja. Domu tu protokol kesehatan songonomma partordingna. Parmingguon masuk opat hali. Na parjolo masuk pukul onom WIB bahasa Batak. Toropna 300 halak. 5 WIB condet Batu Ampar 3 Mei Cililitan Besar Cawang Dohot Kalibata. Napaduahon masuk pukul sia WIB bahasa Batak. Toropna 300 halak. 5 WIB Tengah Balai Kambang Keramat Cililitan BS Taman Harapan Dohot Keramat Jatisada.
napatuluhan masuk pukul 10 sada 30 WIB bahasa Batak. Toropna 300 halak 5 wik rabutas sada rambutan 2 lubang buaya Kalisari dohot perserahan. Nah paupaton masuk pukul 10 pitu WIB bahasa Indonesia. Toropna 300 halak 5 wik Kramat Jati Makassar Duku dohot Cijantung Pasar Rebo. Adorang so masuk hita tu gereja taloima arahan ni Satuan Gugus Tugas COVID-19 sia. Hobar tu protokol kesehatan 5 pakai masker selama di lingkungan gereja. Cuci tangan, menjaga jarak. Petugas mengukur suhu tubuh. Suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius tidak diperkenankan memasuki gereja. Selanjutnya ditindaklanjuti di poliklinik. Mengambil nomor tempat duduk di gereja atau duduk di gereja sesuai dengan nomor tersebut. Haluar sian gereja parjoloma siap budi dipandu oleh petugas. Dang pola marsi jalangan. Jala langsung mulak mahita tu bagas tabe tapasiding majo na marpungo-pungo. Pilihan. Sahali pasahaton mahita, ima pilihan sada A, sada B, dohot pilihan tu kantor pusat, jala tu jolo do taruhonota dung sidung jamita. Parmingguan ni sekolah minggu, dohot nahurang sehat, demam, flu, batuk, panas, dipatupa di tongani bagas nabi, marhite media sosial. Pitu, rapot Parhalado Resort. Di hari Jumat tanggal 24 Juli 2020 pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang konsistori patupaudo rapot Parhalado Resort HKBP Kramat Jati. Titingomma udang resmi tusude Parhalado Resort HKBP Kramat Jati. Walu periodenisasi. Hobar tu aturan peraturan ni HKBP tahun 2002 dung amandemen patuluhon. Sadarion Minggu tanggal 10 Juli 2020 di parmingguan pukul 10 sada 30 WIB patupaun ni huriata do pelantikan ni fungsionaris periode tahun 2020 1 tahun 2024. Pengurus kategorial, pengurus seksi-seksi, pengurus punguan-punguan, dohot pengurus wikni huriata periode tahun 2020 1 tahun 2022. Goar-goar nasida boy mata jaha di lembaran warta nadong di hitabe. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion horas madihita. Maret dehita sian buku ede nomor 464 ayat 2. Osin palua aung sungina kogomi
Soboy mubai pagalak marohaku di sana nagama toni mi masuru na boy manggong Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanginang huria na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Turpuk jamita di mingguta sadarion minggu pa onopon dung Trinitatis dienet sian 5 Musa 10 ayat 10 saha tu ayat 10 hujahama di bagasan bahasa Indonesia. Ulangan 16 ayat 13 sampai dengan 17 demikian bunyinya. Hari Raya Pondok Daun haruslah kau rayakan 7 hari lamanya. Apabila engkau selesai mengumpulkan hasil tempat penggirikanmu dan pemerasanmu, haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu. Engkau ini dan anakmu laki-laki serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, anak yatim, dan janda yang di dalam tempatmu. 7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan, sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. 3 kali setahun setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang akan dipilihnya, yakni pada hari raya roti tidak beragi, pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya Pondok Daun. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Demikian firman Tuhan. Dan tema ibadah kita pada minggu ini ialah ibadah dan persembahan kepada Tuhan. Hadaulaton dohot pelean tu Jehovah. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, ada sebuah kebiasaan baik atau katakanlah tradisi yang tidak tertulis ketika kita harus mentraktir orang yang dekat dengan kita, apalagi ketika kita memperoleh gaji yang pertama. Banyak orang memberikan kepada orang tua mereka sebagai tanda terima kasih kepada orang tuanya. Ada yang melakukan seperti itu.
Ada yang mengajak teman-temannya atau mentraktir teman-temannya seperti yang kita katakan di awal tadi. Tradisi ini sebenarnya sudah berlangsung lama. Orang biasa mempersembahkan atau memberikan hasil pertama dari penghasilan mereka kepada orang yang mereka anggap berjasa dalam memperoleh penghasilan tersebut. Itu sudah biasa atau sudah mentradisi. Saudara-saudara, di zaman yang lalu, di zaman dahulu atau bahkan sampai sekarang, misalnya kita ambil kebiasaan satu pulau, Pulau Jawa misalnya, orang yang bercocok tanam memberikan sebagian padinya kepada yang namanya Dewi Sri atau Dewi Padi, karena mereka menganggap dia berjasa untuk itu. Atau di tempat lain, kalau orang kembali dari laut, mereka membuang beberapa ikan tangkapan pertamanya kembali ke laut sebagai ucapan terima kasih mereka kepada alam atau kepada laut. Yang mau saya katakan intinya adalah orang memberikan kembali sebagian dari yang mereka terima sebagai ucapan syukur mereka. Saudara-saudara, dalam tradisi Israel, tradisi ini juga berlaku. Tetapi bukan kepada Dewi Padi, bukan kepada laut, tetapi mereka memberikannya sebagai persembahan kepada Allah yang hidup, sebab mereka percaya bahwa segala sesuatunya bersumber dari Allah sendiri. Ada 3 perayaan tahunan yang menjadi sarana peringatan perjanjian Allah dengan Israel. Yang pertama adalah perayaan Paskah, yaitu ketika Allah membawa Israel keluar dari tanah Mesir, dari tanah perbudakan Mesir. Hal ini kemudian berhubungan erat dengan perayaan perjamuan kudus yang dilakukan Tuhan Yesus bersama para murid. Makan malam yang terjadi sebenarnya adalah makan malam Paskah. Lalu yang kedua terjadi 7 minggu setelah Paskah, yaitu perayaan 7 minggu sebagai perayaan hasil panen gandum. Pesta ini dinamakan Pentakosta karena dalam bahasa Yunani berarti hari ke-50 setelah hari raya Paskah. Orang Kristen kemudian memperingati Pentakosta sebagai hari turunnya Roh Kudus. 50 hari setelah Tuhan Yesus bangkit dari kubur. Lalu perayaan yang ketiga adalah perayaan Pondok Daun. Hari Raya Pondok Daun adalah pengucapan syukur bagi Israel atas hasil panen. Pada peringatan ini orang akan tinggal di dalam pondok daun sebagai peringatan akan zaman pengembaraan dalam padang belantara, yakni dari perjalanan Mesir menuju Kanaan. Di dalam perayaan ini, orang akan mengantar persembahan pertamanya kepada Allah sebagai tanda ucapan syukur atas panen yang mereka terima. Karenanya memberikan hasil pertama kita kepada Allah adalah sebuah tradisi yang tetap dijalankan oleh banyak gereja. Hanya waktunya sudah berbeda-beda sekarang. Kebanyakan kita melakukannya di setiap tahun pada saat pesta Gotilon. Karena kita tidak lagi bertani atau menjadi nelayan seperti zaman dahulu. Karena itu kita sekarang diajak untuk memberikan hasil pertama kita kepada Allah. Kenapa kita harus melaksanakan tradisi ini? Saudara-saudara,
ada beberapa hal yang menjadi pusat perhatian kita. Yang pertama adalah sikap kita dalam memberi. Ayat 14 berkata, haruslah engkau bersuka cita pada hari rayamu itu. Tuhan meminta kita untuk bersuka cita dalam memberikan yang terbaik bagi Allah. Ini bukanlah kewajiban yang mendukakan, bukanlah kewajiban yang memberatkan, melainkan sebuah kesempatan untuk memberi dan bergembira. Bayangkan ketika Anda baru saja menerima gaji pertama, maka Anda akan bersuka cita untuk mentraktir orang, sahabat, teman-teman sebagai tanda ucapan syukur kita. Anda bahkan merasa bersyukur bahwa Anda masih bisa memberi kembali setelah sekian lamanya hanya menerima. Ini adalah perasaan yang kita miliki ketika kita memberi lagi kepada Allah. Lalu faktor kedua yang penting dalam hal memberi adalah kita diminta untuk memperhatikan orang lain. Kita juga harus membantu orang lain untuk bersuka cita. Ada faktor kebersamaan dalam hari raya Pondok Daun. Kita harus bersukaria bersama dengan hamba laki-laki, hamba perempuan, orang Lewi, orang asing, anak yatim piatu, nama balu, janda yang ada di tempat kita. Artinya, ketika kita bersuka cita atas segala yang Tuhan berikan kepada kita, kita juga membagi kegembiraan kita itu terhadap orang yang ada di sekitar kita. Saudara-saudara, kita ambil sebuah cerita sederhana. Ada satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak perempuan berusia 5 tahun. Setiap malam sebelum mereka makan, mereka selalu mendoakan Nababalu, seorang ibu janda yang ada di sebelah rumah. Tuhan, tolonglah Nababalu atau ibu janda tetangga kami ini, supaya dia bisa memperoleh makanan yang cukup. Begitu doa sang ayah setiap mau makan. Lalu suatu pagi, sang anak menyuruh ayahnya, "Ayah, tolong ikat tali sepatu saya. Ayah, tolong buatkan makanan saya. Ayah, tolong belikan sesuatu untuk saya." Sang ayah bertanya, "Mengapa engkau meminta ayah? Kan kamu bisa melakukannya sendiri." Lalu sang anak berkata, "Ayah, juga setiap hari ayah meminta sama Tuhan untuk menolong si ibu Nababalu di sebelah. Padahal sesungguhnya kita juga bisa melakukannya setiap hari." Saudara-saudara, perayaan Pondok Daun menjadi penting karena orang harus membagi sukacitanya kepada orang-orang yang paling memerlukan yang ada di sekitarnya. Ini juga pesan bagi kita untuk membagi kebahagiaan kepada orang yang ada di sekitar kita. Alasan terakhir mengapa kita bersuka cita adalah bukan hanya Allah telah memberikan sesuatu kepada kita, tetapi juga atas apa yang Allah janjikan kepada kita. Allah berjanji akan memberkati engkau dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. Ini adalah suatu hal yang sangat luar biasa, karena ini adalah janji Tuhan. Saudara-saudara, jangan samakan isi Alkitab ini atau khotbah ini dengan janji bahwa segala sesuatu akan menjadi luar biasa baik. Tidak. Tapi ini mau mengatakan bahwa orang yang memberi dengan sukacita akan mendapatkan juga sukacita dari Allah.
Lalu pesan terakhir yang bisa kita perhatikan adalah tentang pemberian berdasarkan berkat yang diberikan Tuhan kepadamu. Ayat 17. Tuhan memberikan berkat yang berbeda kepada kita berdasarkan kemampuan kita. Bisa kita bandingkan dengan epistel. Karena itu pemberian kita juga berbeda. Tingkat rasa syukur kita berbeda. Dan karenanya tingkat kerelaan juga berbeda. Ada seorang anak laki-laki yang baru menyelesaikan kuliahnya. Dia kemudian mencari pekerjaan yang baik untuk dirinya. Dia melamar pekerjaan ke berbagai perusahaan yang sesuai dengan jurusan studinya. Dia akhirnya mendapatkan sebuah pekerjaan yang cukup untuk membiayai dirinya, bahkan lebih. Anak muda itu bersyukur kepada Tuhan, dan dia berjanji untuk memberikan 1/10 dari penghasilannya. Sebagai pemula atau di awal, katakanlah dia menerima 12 juta bersih. Tiap bulan dia menyisihkan 1.200.000, 1/10 dari 12 juta dari penghasilannya untuk gereja. Dia memberikan perpuluhannya. Dia kemudian mendapatkan gaji yang lebih tinggi lagi. Sekarang dia menerima 17 juta. Dan dia tetap rela memberikan 1.700.000 kepada Tuhan melalui gereja. Lalu suatu ketika dia mendapat promosi dan menerima 50 juta bersih. Dia mulai berpikir, persembahan 5 juta per bulan ke gereja sepertinya terlalu banyak. Tapi berkat Tuhan bertambah, lalu dia berhasil menjadi CEO perusahaannya dan memperoleh 120 juta per bulan. Di sini dia mulai berpikir, apakah dia masih tetap harus memberikan 12 juta sebulan untuk Tuhan? Sebenarnya apa yang diberikan oleh orang ini tetap sama, 10% dari penghasilannya. Tetapi ketika hasilnya meningkat, dia semakin berat memberi karena nominal yang diberikannya meningkat. Yang sering terjadi adalah logika kita mengatakan bahwa apa yang kita berikan sudah cukup banyak. Namun jika dibandingkan dengan berkat yang kita terima, maka mungkin itu tidak ada artinya. Ini juga terjadi dengan kita. Karena itu kita semua diminta menjadi saluran berkat dari Tuhan. Orang menjadi kaya ketika dia juga menjadi kaya dalam kebaikan. Suka memberi dan membagi. Kita hanya menjadi aliran atau saluran berkat dari Tuhan. Kalau kita menggunakan istilah ini, saluran atau aliran, maka kalau aliran sungai kita hambat, airnya akan tersumbat dan akhirnya tumpah dan justru merusak aliran tersebut, mengikis pinggiran sungai di kiri dan kanan. Airnya akhirnya jadi meluber kemana-mana, dan akhirnya sungai itu bisa tidak mendapatkan aliran air sebanyak yang pertama tadi. Ini adalah pelajaran buat kita semua untuk selalu mengalirkan berkat Tuhan kepada orang di sekitar kita. Saudara-saudara terkasih dalam Kristus, persembahan yang kita berikan hari ini akan menjadi dasar dari segala aktivitas gereja kita. Karena itu hendaklah kita memberikan dengan sukacita, membantu sesama kita, dan juga memberi sesuai dengan kemampuan kita. Mari masuk ke pelataran Tuhan dan bawa persembahanmu dengan sukacita. Kiranya dirimu menjadi berkat
dan menjadi saluran berkat bagi orang lain. Amin, martang yang mahita. Mauliate di pasahat rohanami tuho ali Tuhan, di saluhut dengan basa dohot asini roham, na pinasahatmu Tuhami, di pasu-pasu hohami ali Tuhan marhite-hite hahi pason ni pamatang nami. Tungpe ali Tuhan, deba sian hami ikon patupa parmingguan di tonga-tonga ni bagas nami be, alai pos rohanami na donganammu, ramotammu, pargoguammu dohami saluhutna, jagaummu sianaka parsahiton. Atong pasu-pasu ma aka ruasmu oleh Tuhan di aka ulaun na namarragami, marhite-hite aka ulauni, gabe dalammu mamasu-masu nasida, jala diingot aka ruas ni huriam, pasahaton pilianna ha mauliateon ni rohana di bagasan las ni roha tu tonga-tonga ni huriam. Ramoti aka danat na mekmet, sibur-sibur magudang nasida, pasu-pasu aka ama ina, pasu-pasu aka na tua-tua, marlas ni roha nasida salhuna. Aliamang nabasa, tuhoma ho pasahat hami, ngulu nami, dohot ngulu ni saluhut ruas ni huriami, aka na marsahit di pargogui ho, jala di pamalum ho. Aka na di bagasan habot ni roha, dia puli ho nasida saluhutna. Aka na di bagasan kebimbangan, keraguan, di pahot ho roha doho pikiran na laho maka porsyai ho. Atong hupilehon hami madiri nami tuho ali Tuhan songon pilihan na mangulu na laho mangulahon aka ulaon nahi na lomohonmu. Mangasahon asi dohot holong ni roham. Hu pasahat hami tangiang pangiduan dohot elehelek nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amen. Huhut pasahat pilihan mared dehita sian bukuet de nomor 610 sada ayat sada dohot 2 hu pasahat ma tu Yesus. Pasahat batu Yesus, saluhut na ngoluki, rohanang pambahenanku, saluhut na tikiki. Pasahat batu Yesus, saluhut na diriki. Pasahat matu Yesus, saluhut na ngoluki. Pakeo kumatanganku, mangulalo monai, lakanang si manjojaku, mangihuton tuhaki. Pasahat matu Yesus, saluhut na diriki. Pasahat matu Yesus, saluhut na ngoluki. Tatangia koma peleata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jelum. Pasu-pasu mai jalaramoti, asa hu parhasea kami pilihanon, pati bulho karajaommu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marrohan nami marhite-hite toldim,
Asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani lehon mi, oni roni pamataku, osadohot gogoki, roni saluhut artaku, kupasahat ituhon, rasa usadoku Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malo meneroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajao, dohot hagogoon, rodi hasangapo, saleleng nileleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Amen, amen, amen. Selamat hari Minggu madihita salhuna amanginang, salam sehat Horas.